Alright. We are here at Bypass, guys, with my wife and her sister, Jahani. There you go. So, we're doing this vlog in this dead of night. Kaya na sa kinaunaan nga gusto ko i-share. Ako lang nabantayan. Ako taga Bohol Magyugano, and I'm very proud to say na daghang yung gwapa o gwapos Bohol. That's an absolute truth. Yes. Not only because, for example, me. Joke lang. But not because taga dito ko, but daghan ginog ka ng mga gwapo-gwapas po na I know many people can attest to that, especially ito mga not only for those Bulanos yun, kato ko mga taong gikan sa laing mga lugar like Cebu or sa part sa Pilipinas na kasuloy sila Bohol, makaingon sa sila. But then